ngasi nungthin pung ahung mini kun ga mathoi phaw inga gi tari ni pali matung di nipani palani ngasi tang kun ga mathoi tha taruk lising ani kun ga taruk ing numajing numit asigoi ba rasiful miyam da pawdam jari aha moni loko jaba mes rasi fal thajadana sel thum phangjaba rapadagi kanajaba thenglapna ningjaba su thunggadaba numini pangmadagi thabak sitpa chading henbadi lei leisa pahang yoina nungsi mari phakani thoni polam lei chini angangba bris rasi fal ningba mapa charoi asa chawrukhinu haksang di nungaiba yengnaba hantaba miyam loinaraga nungaijaba numini nung pandan panadi tathi leisa pahang yoina saudabana mangjagani thoni polam lei chini angangba mithun rasi fal laibak phaba misang leiba ningbadu mo pangbo yaba numini phinglaba amadi napal loinarabadi kok sagani kaina banangani leisa pahang yoina ningba thungani thoni polam lei chini angangba karkara sigi fal nasa nanai matengna oija oithak tanbadi thoina mai pakani arangara loksin ba yagani ngang thokpada mina taningani leisa pahang yoina kanaba numini thoni polam lei higo singara sigi fal laibak thoina phagani khuchau thana sendong tanba kanagani nakha thaba loina ba amadi akang hai sarabadi mangbata nangani leisa pahang yoina nungsibana chali thoni polam lei higo mathangda lokachaba kanyara sigi fal thenglapna ningba thungani palam balan phangani sading hanthabata natana ningan nadabana aruba thaba kharsu pangani miyamna su sali leisa pahang yoina laibak phagani thoni polam lei chini angangba tulara sigi fal nungthin phawba thau pangani anoba thabaktana hena kanagani akala thogi thabak wanom thongnomgi thabaktadi khare luri leisa pahang yoina wangang dabana phagani thoni polam lei asungba kismis brisik rasigi fal afaba mingchat phangani lan chakhutgani nasana naiga chu loinaba kanagani aphapun gi thabaktadi yaudabana yamna kanagani leisa pahang yoina thenglapna ningba thungani thoni polam lei higo dhanura sigi fal arapadagi kanaba phangjagani lona pangba thoram sing mai pakani irang purabadi soidana lan mangani puksen chauthokpa phai leisa pahang yoina warong nagani seksillu thoni polam lei higo makara sigi fal thangjin kharabadi handoktana changsillu mai pakpa yaba lere asawba haibadi angawbani haibasi kauroidaba aruba numini leisa pahang yoina ningan naganu irang puganu thongni polam lei chini angangba kumara sigi fal ningba thungani aningba apambadu kanasu tanadana pangba yagani ngangba hitraba yenaba hitrabadi chopkani akhang ai tanu leisa pahang yoina laibak phagani thoni polam lei higo aroi boina lokho chaba minara sigi fal wakhal thokpa ningba mapa chaba nasana nagi mateng phangjaba sendong chawbu numini mahu chawba yenabana hanagum tathiri leisa pahang yoina laibak phagani thoni polam lei chini angangba thoni polam sing asi sana ningjaba laida soidana paki katpiyu mahi soidana phamjagani matang asida lojare bayamda pijaba ngasigi obe rasifal khwai punang pulu silapota amuka hana rajen khumuksamna mayambu khurumjari